Iti na ito na santo na misa, iti iraman, iti kararag tayo, iti pagyaman, iti Raquel family, tumakbang tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasama rin yan ka. Ti pamakawan, isa ti kang runaan iti puso tayo, numan payda tayo, masaktan, nagkamali ni kabsat tayo, pakawanan tayo, tapunana, sakbay mo nga idaton ti altar, nagiti pagyaman mo, nagiti daton mo, pakawanan pay, kapay makikapyakin ni kabsat mo. Na linlintag, nalaglag ang tibiyat, no? Addaan ti kapya, addaan pamakawan, panagpipinakawan. Idatong tayo nga rutken kuwan na, ikarkarigatan tayo, ti agbiag anadalos iti puso, kas panangidaton tayo, tibiyag tayo, iti apo tayo, nangruna na iti panawon ti Kwaresma. Pagbabawyan tayo nga rutdag iti basbasol tayo, tapos maikari tayo ang makiranod, iti dahil na santuan ang misteryo. Sikaan na ibaon, kat napaimbagan dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tab nga ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asito tugaw, iti makanawang ti Ama, tab na ibabaat na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Kumararag tayo. Ipaay mo kat Apo, kamaisagana mi ti kararwami, tapno umiso ti panangilagit mi, iti ipapatay ken panagungar ti anak mo, ket aramidem kadi, at inapasnay ka panang parparit mi iti bagimi. Agbanag apagimbagan ti kararwami, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Dito ay may basa na daw ti libro ni Propeta Ezekiel. Daytoy ti kunati Apo, nuy sardeng ti managdakdakes ti panagbasol na. Ketong palin na amin alinteg ko, doramiden na tinalinteg kinaimbag saan to amatay. Awan dua-dua nga agbiag to, mapukaw to dagiti amin abasol na, ket agbiag to gapo kinaimbag inaramid na. Maragsaka na kaya iti papatay ti managdakdakes kunati Apo Diyos. Saan? Adagda ang maragsaka na nagbabawi ti dakes nga ramidan na tapno agbiag. Managdakdakes adagda ang maragsaka na nagbabawi ti dakes nga aramid na tapno agbiag. Ngem no isardeng tinalundag a tao dagiti naimbag nga aramid na ket aramid ket agaramid ket diti dakes ken nakababain nga aramid tapno dagiti managdakdakes agbiag to kadi. Saan? Awan to ti malagip dagiti naimbag nga aramid na. Makayto gapu iti saan ang panagtalinaed anapudno ken gapu kadagiti basol na. Ngem kunayo saan analinteg ti aramid ti Apo Dios denggenda. Da kayo nga Israelita, ipagarap yu kadi asaan analinteg ti aramid ko. Da kayo ti saan analinteg ti aramid na. Nuy sardeng tinalinteg a tao ti agaramid ti naimbag
sa agaramid iti pinadakes ket matay. Dagiti dakes nga ramid na ti pakay gapuan ti papatay na. Ngem no isardeng ti managdakdakes ti dakes nga ramid na ket aramidan na tinalinteg ken naimbag maisalakan na ti biyag na. Nabigbig na ti kinadakes na ket insardeng na ti agpaso. Iti kasta santo amatay no di ket agtultuloy ti panagbiag na. Pisaw ti ako. Agyaman tayo ti Diyos. No adda listaan karete basbasol mi siya sino ti makalisi iti panusa o ako. Nagalistahan pinagpaspaso sa sino di makamakasisi. Iti tingnan kaglaplapusanan ato ko umawagak ken ka o apo dinggam ka dito aso ko ipangag mo kadi ti panagpatulong ko. Nagalistahan kadagiti basbaso mi. Siya sino ti makalisi ti panusa o ako. No dalistaan kariti basbasol mi siya sino ako ti makalisi ti panusa. Ngem pakawanan na kami kadi tapno buteng kami kan ka. Sino dalistaan kariti basbasol mi siya sino ti makalisi ti panusa ako. Si kagagara amamura iti tulong ti ako. Ket mangnamnama iti sauna. At adda ti panangsegga ti kararuang iti ako. Ngayon ti panangsegga iti agbambantay iti darateng ti bigo. No adalistaan kariti basbasol mi siya sino ti makalisi ti panusa o ako. O Israel agtalek ka iti ako ta saan nagbalbali tayat na ket kanayon na si Aya amay salakan. Kasubuten ng toro iti Israelita kagiti amin nga basbasol da. Nagdalistaan kagiti basbasol mi siya sino ti Makalisi kadagiti panusa mo ako. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may parken ka. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ibagak kada kayo makastrek kay iti pagarian ti langit no napaspas nek ti panagtulnogyo iti pagayatan ti Dios ngem ti panangtungpal dagiti pariseyo ken dagiti mamaestro iti linteg nangegyo ana iso kadagiti tattao iti ununana di ka mamapatay si asino man ang pumatay maidarunto ngem ita ibagak kada kayo asi-asino man ang makapungtot iti kabsat na maisak lang to iti ukom si asino man nga agkuna iti kabsat na awan serserbin maisak lang to iti Sanhedrin ken ti agkuna iti kabsat na maagka songbatan nang to ijay impyerno narod no mangirok noy katidaton mo iti altar ket malagip mo nga dagura ken kanikabsat mo ibatim ti daton mo iti sango ti altar umunapay nga inka makikapya iti kabsat mo sa kanto agsubli ang mangirok noy iti daton mo no adda mangidarum ken ka ket ipan naka iti pangukuman makiariglo ka pay nga umuna ken kuana sakbay ti pan nakayuli ti darom tano saan isaklam naka iti ukom ket ti ukom miyawat naka iti pulis ang mangipupok ken ka iti pagbaludan ibagak ken ka nga ijay munto agingga ang mabayadan ti amin amultam. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may parken ka o Kristo. Imbaga mulantay amin ako. Stami kay ka ako. Umisan kayo man. Umangas din ako na. Buwan. Sarot kayo na. Wala. Nakakupa na ito'y dagito'y maibasa tayo tapta. Ti umuna, niya ti kunan ni Ezekiel, no ti tao nga naimbag,
Isarden na ti agaramid ti naimbag, ti agaramid ti dakes, sakbay amatay, madusan to aramid na nga, gapo di dakes na aramid na. Iso nga no gayam, no dito surutan tayo dito libro ni Ezekiel. Uray no kasano kasaya at ipanagbiag mo, intong dandani ka pumusay ka, ikamaka mo agaramid ti mali. Isunto pala gayam ti pakadusaan, ne, nagmadimot tayo. Di dya kanumot dakes ko na naman Ezekiel, no dakes, intong sakbay na pumusay, agaramid ti nasayaat, dito pala nasaya at mabigbig. Iso nga, no matter how long is your life maybe, hindi maudi ka maikamakam, na hindi ata delikado. Ibagbaga na dito kakabsat. Haan tayo nga mauma, yung mensahe ni Santo Papa niya, haan kayo nga mauma, nga agimuna, iti ayak. Ti mensahe na tatakwaresma, di kay agsarday nga agimula ti ayak, tayo suntulat na ti apitin nyo. Kas ano nga rin natangkang si dandak ako. Kaya taga kasilagan ka, siya nang blengkan, siya alam may mayapin ko nang mula. Nagdi dyan mo tinansahin na. Hangag sarday, aging gana nga, ipapatay mo. Kano tagduma datay mga tatao di mo, dadagiti gundaway nga, amoy tayo sa unga mapunwan. Hello? Okay, mulagayan. Baka napunuan kay amin na. Di madalagin sa pagsasautan ng Ilocano nga mapunuan. Tagda mo tayo, hala, ikarkaragatam. Ada ko mukha, anya ganan, kasla marinam ko medyo, ada mo dagiti tao nga marinam, kasla medyo, hana ka ba nga, tatangtangsitan, o hana ka ba nga igagagara, nga masaksaktan ka, kalaga, di ko ma. Detay, di ko ma. Detay, pakawanan. Oring kadamagan ka ng papadi, kung nalatan na yung papadi, pakawanan. So hanggang damdamag ti padi nagduma, ito ibaga na, pakawanan. Awa nga pulos ti pangabagyo nga nga ibaga nga pulos nga balsam, nga pinaglaingan. Awan ti kasi nga pulos, hanggang panagdamdamag ka ng papadi, no? Kaya yung mga bakteriri, awang pulos. Kanya di ko na pakawanan, may isa, dua. Ako no anak natin ako, di sinalunsod nga ni Pedro. Mamin ano nga pakawanag, 7 times, 70 times. Isa mo, nagdaduma ka, nagdamdamag kinapupadita niya, ibaga na pakawan. Kadali ti agsaltek, may agsaltek, ti anos ko, wala na yan. Ilocano, napunuan na po, nagsaltek ti, nagpatinggan ti, anos ko, naaging gani di puso mo, gani ti, makabit-bitakan. Nabi talaga na, patok na pa, agasok ka agong mo. Nagasok ka di agong tayo ka nakaano tayo. Nagasok ka agong mo, tirurod, kas naturo ka na, agturubot ka sa harap mo. Kaya isa di ko na, agsaltek. Aging gana nga na uma tayo, ay napunuan ako. Hindi ko na, pagsasao tayo ng Ilocano nga, napunuan. Isa di kaya sakit tayo gamin, Ilocano, agkam-kam, amoy, agkam-kam. Ganda kam-kam-kaman na. Sakit na yun. Idagita man puro kaawan. Dagita wes, nakumano naka-aramid timadikan niya. Danugod mo tayo dalpasin, awanan, agkadwa naman. Nganda tayo, nadinanag na ka, agdan tulad ang daw mo, kita. Agkita tang tulad na nagkarasayan, ti tumuot ko na, pagsasaot, ti karit, dagita, nakarit, dagita. Kaya ko na forgiveness, na di baga na ti pamakawan, aramid laeng dagito is only for the weak. Kuna na niya. Kati forgiveness iso ti aramid dagiti strong dagiti napipigsa. Iso mo maham mo ka ba alam ti mo makawan, meaning to say nakapsot ka nga tao. Is lang for the weak. Kala ko madatay na nagkamali ni kabsat mo ta mo mapakawan, ipatangtan mo mata. Aramid dagiti nakakapsot na lulukay daytoy. Katilaan makaiturid ti pamakawan, iso daytay napigsa, daytay kumpleto ti puso ng tao, daytay awan ti insecurities ng tao. Daytay ti kunana, at pagsasakula nga kasjay. Kada di ko tayo kakabsa ti libro ni Ezekiel, gunam-gunam na no tinasaya at nga tao, alay sardin na panagaramid na ti nasaya at kagaramid ti madi iso ti pakadusan na. Kung na tayo, tao tayo laong na rin tayo, agsalpet ko na tayo.
Kinagrigan mo nagado mga kanayon, nagriga mo nagado mga ilang langit ka, nagriga mo nagado mga diri tayo mo talaga nga agputukan ta, kung mo talaga galit na galit ka na. Di talaga marurot ka. Nung malagip mo, nakumpos ka mo tao, malagip mo, ay kung gaya hanggang mo balik. Kada kita yung mga abak dito daga, pulos nandan to mga abak ijay ko na. Dagi tayo seemingly. Dagi tayo kasla mga abak dito daga, haandang to pulos na mga abak ijay. Awan ti lugar na dito. Dagi tayo ibagbagan na, iso nga, kunan isang to papa, ituloy yung ti agayat. Kuri marigriga ka na kapuuan. Awan tibilin na nga bumalis ka, awan tibilin na nga balson tigura, awan tibilin na nga sakit kinakam mo, han na nga bilin nga agkem-kem ka. No di ka tibilin na ituloy mo laang ti agayat. Sursurutan mo lang ni Santo Papa yung baga ni Apo Jesus. Haan na agstagday na panagaya. Kung nanapin ti Ebanghelyo tayo. Anyati ko na ti Ebanghelyo. Nadadagsan na gito'y ibagana. Naibagam kinikapsat mo, maag ka. Na iso, song batang to ijay. Impyerno. Anyati ko na nanggigito niya, di ka mamapatay. Siya sino man ang pumatay, maidarom to. Ngam ita ibagat kada kayo, sino man ang makapungtot kinikabsat na, maisak lang to iti ukom. Siya sino man nga kunat kinikabsat na awan sir-serben, maisak lang to iti Sanhedrin. Tiyak ko natin maagkasong batan ng titi impyerno ko na. Iso man agidaton kaya iti altar ko na malagip mo nga at dagura ni kabsat mo. Ingkapay, pakawan. Isutik in baga mo na ni Apo Jesus, dadyan niya din baga ni Apo Jesus. Haan nga daton ang mapuuran ti kasapula, sacrifice. Kung ay niya na sakripisyo, ti kasapula. Kaya nga saon, di pa nagsakripisyo magpakumbaba, agaya, manitid kini kabsat mo, di tiyar aromaon na. Ganun tao tayo nga ron. Nadaduma nakapsok tayo nga ron. Nadaduma ka mapunwan nga mga tayo, katao tayo na ng subyanan tayo laktaan. Isugarod nga, no, anyati ko na ka, bagsa sa uda, nagpupungtot ka, sakbay ka nga gibalikas, hanggang ag-decide. Ti anya man nga, hanggang ag-decide, hanggang ag-itid ti decision, no, at the peak of your anger, nagpupungtot ka, haang ka tayo ag-decide. Apaya, out of anger, driven by emotion, driven by anger, madinaya, pagbabawiyan to, tika maudyanan na. Gusto mo na, daman na ito'y pagpupungtotan, hanggang pa decide na tamang bilang ka. Kung nada ka sa kapulo, 1, 2, nagsulit mo. Makapakpakol kang ka, 1, 2, 3, 4, 5! Ani bagbagan naman dito kakabsat nga, awan magkati mga gusto mo, agpaiso, mga baka dito nagagaputi pungto. Mga baka dito nagataha, kasla si kangarog ti winner, si kangarog ti piling mo kung nalalaing ka, ngam awan tok lugar na dahi dyan. Haan to nga iso ti masuro. Nangrunat ako na uri si sasayaan, mas lako mada kayo. Dakay nga taga Kasilagan, si sasayaan ka ti unos ti panagbiyak mo. Tanda bumakit, lumakay kayo. Na iso mo ti ba nagpangga, matay kagaya man. Ti pa lang malagip na, ano ba sa niya mo dito, nagmadi mo na yung baga ni Ezekiel. Nagdagsan. Uri mo no guys, alak mo na jay kaarobam, ni kaslo na kadakdakis mo. Nako, agum, magtataka, wala nakatangtangsik. Nagbabawi gayon sakbay nga, pumusay kay nga doon. Niya, di langit yun. Sika, nagananos ko, nay. Daka mo nga, nagpudo ka. Nagriga mo niya, nagmadiman. Nang binawi na, amoy na reading tayo. Kunana day jay. Ore di jay Ebanghelyo, kunana. Ingka pa'y makipinakawan, sakbay mo idatong ti altar. No, ibagam kinikabsat mo nga maag ka, ibagam nga awan ser-ser din sumsong batam to, mailunod kan to, kunana. Ngam amo yung no amirison tayo. Binawi ti ko, binawi na ti salmo. Nya pinangbawi na. No agdalistaan kadagiti basbasol ni si asino ti makalisi iti panno sa ako.
Idi bagbaga mo dito yung salmo na inikkan na tayo mo ilang ng naman, nga uray na kapsot tayo. Arimbawan to pay laeng ti ayat ni Apo Diyos. Nga dakdakkel to pay nga amang ti ayat ni Apo Diyos. Uray no nagbaso tayo. Kay sugod dito iya arumaon na datta koresma, nya ti daw-dawat ti koresma, datta koresma. Pi sumaron, panagbabawi. Panagbabawi di ba? So, isugod na the penitent heart. Tatangod nga bundawi nga agbabawi tayo padagiti basbasol tayo. Tauray pa yung kunan tayo nga kasano kadagsel. Uray pa yung kunan tayo nga kasano ka alas kumaday ka na basol. No adda di pa nagbabawi. Binawi nga ti salmo. No adda listaan mo kunan na si asino ti makalisi iti panusab. Gusto kaya na nga sa ni Apo Isus na isursurat ti baso. Ti isursurat na, uray nagkamalika, di je puso nga nagbabawi, kalpasan nga nagbasol. Maikadwa, nukas anong mapakawanan ni kabsat mo nga nagkamali, di tanto mo ti panang pakawan ni Apo Diyos ka. Di ka, luwalo tayo ti amamihaan, pakawanan dagiti, basol mi akasmat. Therefore, nang mo pinangawan ni kabsat mo nga nagkamali, tanatangsit nga rod na turay deta puso kokot ka no naagong deta nga puso kan nakamot nga pakawanan so nga whatsoever you do na to the least of my brother I do it to me katatang ka kabsat simana kamakawan simana kanagkararag kas ano nga maadaan ka tinapig sa puso ang mamakawan through prayer. Kas ano nga makaala ka tinapig sa nga puso nga mamakawan babaon ti kararag. Tati tihaan nga mamakawan forgiveness haan nga kabagalan dagiti nakapsot kahit mga saon kurang jay kararag. Iso nga tunggal malagid mo jigura nagkararag ka lumamiis man ang taringan. Tunggal malagid mo jigura at kararag lumamiis manan apo makaumumot at palang miis nagapadaso man tayo po doon niya maalam disi ka tayo high blood matay ka mo lang nang kamulang paot sayang dagiti nataan na po nga haanpay nalanaan dahil ti unos tin ng mabulan aglin niya kayo ta aramidan tayo ti pananglana ka dagiti masakit dagiti nataan tin masakit. Isong bat tayo ko amin ako. Babon dating sa kalapan na kalaman ng pinasulat kasi nagtuman na ako magkakaroon ng Espiritu Santo. Amen. Bang-aram na kasi sa laman na tayo. Babon dating sa kalapan na kalaman ng Espiritu Santo. Tayo. Alam hindi mas
Kumararag tayo, kakabsat at nga tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ken may paay, pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamat a paginbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, awaten kadda iti daton mi, iso akinayat mo amang tipong itapungtot mo kada kami. Ken manglaped, mangpatalged, ti panakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at ako kada kayo. Itag-ayo dagit apos puso yo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Pudno na iya, may karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katag nanayon a Dios taintoyang mo daytoy na idumduma a tiempo tapno da kami nga anak mo dalusan mi dagiti nakem mi kadagiti nalabes a pagisiman ti bagi ket no pay saan mi aliwayan dagiti annong mi ana indagaan yat adda mi asangwen dagiti banbanag ana ilangitan anan sata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Diyos dagiti amin na baswa, pinagit pindaganap no, dahil di bagay ay dayawa. Usana, hindi ka nagwan. Madaydayaw piuman, Inigaganti ako. Hosana, iti kanagwan. Pudno na ako abig ka akinasanto kat sika ti gugwayan di amin akinasanto. Dawatin mi nga rote, paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan katipaay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabigida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Pabayan ti krus mo, kanin ka panarunga, inakang insalakan, si kaananugot. Itingarot pa ng ilagit mi ti papatay, kan panabungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan di kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano di ti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na iti sa ngalugungan ket para irayam kayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi a pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awatam kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo mat nakaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyat.
Kat makiramod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat ako sa nga esposa na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yeso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na megan ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan di inggana. Intay humararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Isus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw pumatinagan mo, dumteng pumati pagarian, matungpal pumatinagan mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdan kadakang daw ito'y di kanin mi, di patinayon haladaw, pakawanan met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol lagi tinakabasol kada kami, di nakamet baybayan naman mo ti suliso. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdan kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumala, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa ka ng namaun mi, kanitiya ay Yeso Kristo, anang isalakan kada kami. Kakukulang tindiray, nakabalik Dayaw, kaya nanayon din ko sa tayo. O apo mi ang Yeso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapyang ti ibatik kada kayo, kapyang aggapukan niya kitad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti minmingaw, no di kat ti pamati. Ipaay mo kad apo, tapabaruan na kami, dahiti sakramento nga inawat mi, tapno kalpasan di pan nakadalos, tidaan na kinatao mi. Mayalatiw kami ama iranod, kadagiti kinagasat nga ibunga, dahito'y makaisalakan a sakramento. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos,
iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti ingganan. May palagit man ako, daytay panag istasyon tayo, iti Sisa, iti Gimong, ora iti parokya tayo ako. Naiwaras na dayo kayo na punta. Makatulong, ti panagsanto, panagbabawi, panagpampanunot tayo. Ti Apo at nakumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Naimbag arabi tayo, amin ako.